Ya, wawancara Bapak. Itu mandi apa keringat? Eh, sini lo. Sini. Ini dia. Ini apanya? Ngomongnya. Anjing, curang banget ngegolin dia. Nah, gila, ini dia pemain kita Cristiano Ronaldo ngegolin. One goal. Gila, Bapak udah mantep dah. Iya, gua kan gua pengen untuk menuju timnas tahun depan, gua latihan dari sekarang. Nanti akan ada duet BB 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 Baut Baba. Yo, eh. BB2 namanya Baut Baba. Gitu. Nggak sia-sia kita nyabut babak ini. Iya, kita jadi untuk melatih skill dan pada ngerti skill juga kagak ya? Segala skill. Sikil kan? Sikil kali. Mana belum tidur main bola. Terusnya lagi lapangan segitu, bulakan segede gitu, kagak ada yang ngangon kambing. Buset, kita biasa main di lapangan Merah. Waniam ya. Lapangan merah anjir. Iya, lapangan merah. Lapangan Waniam. Waniam mah kalau habis hujan kita Yang pinggirannya ada deblok. gundukan ya. Iya, Sepatu kita pertinggi bisa. Kalau hujan. Iya, kalau hujan kan. Iya, kalau hujan. Aduh. Jadi gue bakal main di tim Naas. Ya, di Semoga Sintayong melihat kita ya, Pak. Ya, semoga PSSI melihat kita. Nah, Gitu. Lihat doang. Yang ngelihat doang. lihat doang. Kita punya tendangan maling, Tendangan naga Aling Dharma. Tendangan Misugi Jun. Iya. Sakit jantung. Iya, Hyuga. Tadi gue sakit jantung di sana udah. Ho, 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 ho. Eh, udahan juga. Kita turunnya di sono di Jakarta Melar. Oh, yang kata keretanya kencing. Iya. Buset. Kencingnya di rumah kereta kan. Iya, kawan. Katanya ada yang mau nanya futsal ya? Bukan futsal. Futsal. Lu gimana sih lapangan futsal segini gede? Yang main dua kelurahan gak muat ini. Kasih tahu, Pak, no. Ada apa kita main di rumput gajah mini. Ya, lu tahu gak baju nenek-nenek tuh yang sering dipakai ngaji? Tuh, nih garis-garisnya kayak gini nih. Tuh. Rombe-rombe. Iya, Rombe-rombe. tahu kan daster-daster ibu. Udah kayak ambal. Tuh. Karpet. Dek, GoFood ya, mah. Nah, itu ada Bang-bang Tekupas. Nah, ini Bang-bang Tekupas ada. Gitu. Gue main di sini, alhamdulillah gue main di lapangan ini nggak kesusuban. Ini kebetulan emang ini belakang rumah kita ya, Pak? Lah, belakang rumah kita. Iya. Tapi nggak ada pohon putri malu ya. Oh, ada. Yang asal kita main nendang bola pada kesangkut kaki kita tuh. Kalau ada mah kita pada jingge. Iya makanya. Tapi tadi bocah kan nendang gua, sepul copot. Oh, yang tadi situ ya? Iya. Gua diselengkat. Baba tadi main dia pakai ini dia, kemasukan apa? Siluman Beyblade. Bukan. Muter baik. Enggak, emang biasa pakai balmon gua. Ya. Biasa pakai balmon jadi begitu. Ngeguncelek baik. Bang, ngadu yuk, ngadu kaki. Ya, gua mah udah main di tim Naas gua mah. Kemarin gua interview sama si apa namanya? Sintayong. Bukan Sintayong. Lei Jumpung. Sama Lei Jumpung. Suruh nggali sumur Aji Risan. Lu udah kekuntalan baik, Kak? Enggak, kan buset deh. Kan kita mah biar ketara. Abis main. Abis ini. Pemain mahal. Ya, pemain mahal. Tadi baju gua udah lepas tadi, warnanya pink. Gitu. Wah, seru dah lu kalau main di sini. Ini lapangan apa sih namanya? Tapi kalau nyeker mah jangan ya, Pak. Malu juga kalau nyeker mah. Iya. Ya, kalau nyeker kapalan. Kalau model kayak gue bukan kapalan, mobilan. Gitu. Bang Baut kayak Luka Modric. Weh. Luka Modric. Mana siapa yang ngomong, Mbak? Tuh. Bang Lu Baut. kagak tahu ada-adanya Bio Paulin loh. Nah, lu tahu gak ini ponakannya Balotelli? Bio Paulin nih gua. Balokin. Iya, Balotelli. Yang asal mati lampu nggak kelihatan dia. Gua mah kan kalau nendang buset deh bebayang. Lah gua tendangan Ratib Haddad mah. Sekali tendang langsung. Ya tendangan jihad aja. Ya Allah ya. Tanya, Pak, bocah dia ada gak mau sparring gitu? Ada, kalau ada yang mau sparring lu kontak gue ya. Kira-kira lu kalau berani kira-kira sparring sama gua ayo. Ayo, sama bocah sini, sama bocah sini ngadu sama bocah sono. Nah. Berani gak kira-kira naik kapal? Emang bocah sono muat naik kapal? Ya muat kan kapal lebar. Tapi mau lu ke Perancis? Ke Perancis? Emang bisa ke Perancis kita? Iya bisa. Sama bocah sini lawan bocah sono? Iya. Gitu. Kan ada tuh yang viral begitu. Naik. Kalau naik mobil bak boleh gak? Emang bisa Bang ke Perancis? Ya kalau naik mobil bak mah ya kagak muat. Naik kapal. Dia situ. Hah. Apa? Arah golep ya? Tuh Bang diajakin ngadu tuh. Tanggal main poli engkong loh. Lah itu dia lagi kagak main-main lama amat. Nah, itu lagi main bekel. Oh no. No. Biasa sesi pre-wedding. Oh. Del Uye. Apa nih Bang? Tangerang ya kayaknya. Nggak muncul-muncul. Ngadu gibah Mbak, jangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Marahin lagi. Mbak bilangin si Baut sparring. Mau kagak? Sama siapa? Lu tim apa namanya? Gua PS Semut. Iya nih gua. Persatuan Sepak Bola Semut gua. Gitu. Jadi lu semutnya kita mau semut ini ya. Bako. Bako. Jadi kalau lu bawa bola nih sendirian, gua keroyok lu 6 orang langsung. Iya. Mau lari kemana lu gua tebang. Oh, gua kejepotes kaki lu. Habis kaki lu gua kuntel. Ya. Kuntel. Mainannya kuntelan. Ngadu ayo, Mbak. Sama bocah golongan lu. Buset. Ya, golongan. songong. Golongan darah kali, golongan. Golongan darah kali lu golongan. Sendal dokter. Kalau mau lu ngadu nih, ya lu jadi kontak DM gua. Kita Iya, nggak pokoknya usah kalau kita memang standby bae, Pak. standby. Nah, Gua kemarin lawan Bali FC. Abis kita pongkolin ya. Iya. Bali FC. Kebabaran dia, kebabaran. Kebabaran. Lu tahu kan Nankatsu? Nankatsu. Gua udah menang juga kemarin ya. Kita buah kalah banyak. Sama Nankatsu. Ya lu mah nggak bisa diajak sekongkol. Gua menang lawan Nankatsu karena ada Yuga. Mana Yuga tadi? Tuh, tadi Bawah dia. Bawah. Lelah. Yang Juga, bajunya juga kalau di lapangan, kalau di luar lapangan ajat. Iya, jajat. Lu sama Baut adik kakak ya, Pak? Iya, gua adik kakak, cuman oh tau-taunya lo. Yang adeknya gua nggak tahu yang mana. Cuman kalau buat muka tuaan dia ya sama gue. Pantun dong. Emang ya? Lah dia kumis lah bercerai begitu. Umur, Pak, kumisnya misah. Anjing kumisnya bercerai. Bang, biar ganteng kayak lu gimana? Gampang. Jadi lu nyari rumput gajah, lu rendem sampai sebulan kan tuh, baru lu bebeskan muka lu ke situ. Iya. Auto lu ganteng. Ganteng jadi ya? Iya, jadi kayak pucuk singkong. Lah itu kok nggak belum main-main sih? Gue pengen jadi pemain penyiar nih. Siaran bola kita ya. Nih, gue siaran bola. Ada Mang Mamu, ada Mang Mamu. Iya, iya. Siaran bola pipa. Kali ini pertandingan antara lawan mana ini, Pak? PS Semut melawan PS Capung. PS Capung. Di situ bola masih dibayang-bayangi oleh tim lawan. Ada Murtado di sana, tapi belum bisa memainkan bola ke arah tim lawan ya, Bung? Iya, benar. Orang ngomong-ngomong kipernya habis makan tampah, Pak? Enggak, memang kiper pada hari ini kipernya udah makan. Udah makan. Nah, kipernya apa, Pak? Nasi belum makan nasi musola. Oh, hari ini gitu. Lah kok dia lagi pada juggling aja sih? Biasa, Pak. Itu namanya pemanasan. Oh, pemanasan seharusnya dia bawa korek, Pak. Ya, kalau di dunia bola itu namanya stretching. Stretching. Jadi hari ini kita menjadi penyiar daripada bola ya. Tapi dia mainnya di situ, Be. Belum mulain kali. Belum. Kan wasit itu emang tadi habis cepirit bening, Pak. Peralon kali, Pak, bukan pipa. Iya, pipa gitu. Di situ ada Udin, ada juga Jarkasi, punggung nomor 13, juga ada sayap kanan di situ ada Naim. Bukan sayap, Pak. Apa? Suwiwi. Suwiwi. Nah, ya, di bagian sayap ada Naim bagian sayap, dan bagian paha ada Mar Ali. Juga di bagian tengah ada Musadat Mangku Gunung. Di bagian stiker ada Jarkasih. Ada juga di bagian stiker Kulgas juga ada Murtado. Rupanya ini sangat sengit sekali, Pak. Rupanya sangat sengit. Kalau kita perhatikan. Namun dari babak pertama, Bung, dia mengatakan bahwa dia akan mengalahkan PS Semut sebesar 4-0. Oh. Namun tidak bisa dielakkan oleh Ngomong ngono hakim garis ganteng ngono. Hah? Iya. Hakim garis tetap tidak bisa dielakkan bahwa PS Capung Jarum juga berambisi untuk menang sebesar 3-0. Memang kalau kita bicara soal dunia persepak bolaan, menang kalah itu sudah wajar. Menang kalau sudah wajar. Ah. Karena bola itu bundar ya, Bu. Bola itu bundar. Kalau kotak kan bukan bola. Gawang. Gawang. Ya. Baik, sudah mau dimulai kick off babak pertama? Oh, belum. Ternyata masih ada wasit mainin bendera apa ya, no? Bukannya lagi ke pinggir. Lah, bocah nonton tablik akbar kali. Itu bubu bendera. Nih, gue dubbing deh nih. Lu ntar kalau umpamanya ada yang onset, gue di blok kulon ya. Iya. Tiup priwit trip. Oke, Madun mana, Pak? Madun sedang pemain cadangan. Kebetulan Madun pada malam hari ini adalah pemain cadangan dan belum bisa dimainkan di babak pertama ya, Bung. Bung, buset, budek banget sih, Bung. Kita maaf, Pak, emang semalam habis ngejar janur. Oh iya, mohon jadi maaf. Jadi teman penyiar saya juga malam habis begadang. Mata emang kayak digelantungin King Kong. Iya, bikin janur. Ada yang mau dipertanyakan tentang pertandingan pada kesempatan malam ini? Kalau saya lihat sih di nomor punggung 11 itu kayaknya bapaknya mandor, Pak. Oh gitu. Kenapa? Tolak pinggang aja dia. Oh iya. Iya. Dan saya lihat di nomor punggung 5 juga, Pak, itu kayaknya dia ketempelan kuntilanak, Pak. Oh iya, jalan ngengser. Iya, juga lehernya nunduk aja kayak orang nyari duit jatuh. Gitu. Dim-dim Oke, ya. masih belah pihak saling bebacaan. Saling Pak. bebacaan dan dia menukar koin, Bung. Menukar koin. Menukar benar. koin. Siapakah yang misalnya dia wayang, Nasib. dia wayang, lu wayang apa duit gitu. Gue wayang, dia yang menang wayang duluan gitu. Madun suruh pulang, Mbak. Oke, kick off babak Kick off, pertama babak telah pertama dimulai. sudah dimulai. Bola Mari dikuasai oleh Jarkasih. Jarkasih masih membayang-bayangi daripada di situ. Ternyata bayangannya ada 4 karena dia berdua dengan temannya. Bung, bagaimana, Bung? Bentar, Pak, saya ada yang ngebel ini. Oke, baik. Teman saya sedang ada yang ngebel. Baik, Halo? saya yang akan melanjutkan Oh, di daripada RCC. perjuangan. Hah? Iya. Iya. Dikit lagi gua mulai ini. Anteng itu rokok pegangan bae. Patu. Hah? Gua mau kemana lu? Oke. Sambil pantun dong, Mbak. Oke, tendang bola. Buset, tukang aqua itu, baju merah. Kayaknya ada dah di inian. Di mana sih? Baik, Bung, masih dikuasai bola oleh Jarkasih. Jarkasih berlari keras ke arah gawang. Ternyata bola melenceng di samping gawang begitu keras. Ada telepon si Mungkin ada perseteruan antara dia dan kawannya kurang kredit, Bung. Iya. Karena tidak mengetahui akan interogasi daripada kapten. Begitu? Baik, bola masih dikuasai. Di ujung bibir gawang ternyata bola dibuang ke arah tengah. Apa yang terjadi? Ternyata tidak ada yang terjadi. Baik, bola masih Aduh, rupa-rupanya digiring. mati lampu, Bung. Hah? Mati lampu? Iya. Buset, lu pakai kacamata kunyuk. Gua kata mati lampu, lu pakai kacamata, setan gudel. Buset, gua kayak pembunuh Dracula nih, The Blade. Iya, yang kayak di PS2 loh. Oke, lanjut. Lanjut, bola ke bawah ke The Blade. bibir gawang. Ternyata masih dibayang-bayangin di situ, tidak ada kawan yang menemani. Ternyata dia dimusuhin karena nggak ditemani. Ternyata bola out ya, bola. Lah, gue dewek-dewekan aja nih nyiarin. Lu bantuin gue, Jat. Hah? Oke, ada pertanyaan, Bung, dari netizen. Pantun buat timnas. Timnas sudah memakan nasi uduk kemarin? Oke. Main poli bukan? Bang lagi nonton bola apaan? Enggak, gue tadi habis main gitu. Bang, gue ganteng ya? Enggak. Bang Baut giginya enggak offset, Mbak. Enggak, kebetulan beliau udah pakai gigi kawat. Masih keep up babak pertama, masih tenang. Tenang dan belum memanas, Bung. Yang ingin memberikan pertanyaan dan dukungan, apa Anda memilih PS Semut atau PS Capung Jarum? PS Semut masih bertahan di tengah-tengah lapangan pertandingan, namun wasit mengibarkan bendera kuning karena ada yang meninggal dunia. Ya, enggak. Pantai dulu apa namanya ya? Pantai Pelabuhan Ratu, Pelabuhan Ratu. Ya gue jadi ngomongin pantai. Sawarna. Bukan. Pelabuhan Ratu. Bukan yang sebutan dulu pantai dulu tuh. Pantai apa? Pantai Selatan. Pantai Selatan, Pelabuhan Laut. Yang jarang dikunjungi. Gak tahu. Jadi ngomongin laut gue lagi jadi nyar. Buset, ini lagi tulak pinggang baik kayak mandor ini. Mandor perumahan. Anyer. Carita. Sepertinya pertandingan ini tenang-tenang saja, tidak ada yang memanas ataukah. Rupanya dari pihak kiper menendang bola lambung, apa yang terjadi saudara? Ternyata lambungnya pun sakit. Dan dia ngomong. Jadi dia kutak-katik begitu aja terus 3 bulan. Ya akhirnya encok. Ya masih bertahan saja dia di bibir gawang. Buat semua yang pernah nonton jangan kemana-mana karena di sini setelah live streaming ada pembagian hadiah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ya. Karena memang di dalam pertandingan ini kita butuh sekali dengan doa. Doa. Jadi doa usaha harus ada. Benar. Karena itu salah satu Nji, gitu. Jadi di sini jangan kemana-mana buat yang nonton. Jadi di sini ada hadiah. Ya, bola dikuasai oleh tim PS Semut. PS Semut masih menggiring bola. Apa yang terjadi? Bola pun dioper saja ke PS Capung Jarum. Ya, masih dikuasai oleh Capung. Dari pihak Semut ini, Mbak. Semut, ya. Ada siapa namanya? Risan. Bukan. Siapa? Joim. Ibrahimovic. Ya, Ibrahimovic. Ya, apa yang terjadi? Bola out begitu saja. Masih bola dikuasai oleh PS Capung Jarum. Capung Jarum mengoper kepada Dani. Dani, iya, bola didadakan saya ternyata offset. Oke, offset terkena tangan ya. Kita saksikan di situ juga ada bocah siap-siap mau pulang haji, bawa tas. Pulang haji bocah. Gitu. Ya, ternyata dia sedang foto. Baiklah. Foto dengan Ryuji Utomo ya. Baik, bola ditendang begitu saja oleh Ramadan. Nomor punggung 8. Bola langsung begitu. Apa kemana tuh kamera gua? Oke, dikuasai oleh kiper Jamhari. Jamhari menendang bola, bola pun melambung tinggi ke sudut bibir gawang. Namun disundul oleh PS Capung Jarum kembali lagi ke bibir gawang. Namun Capung Jarum mengoper kembali. Iya, digocek begitu saja, bola pun lewat kepalanya pada bocor karena kesambit supporter. Astagfirullahalazim, walakum wala zikrullahi akbar. Hakim musola, anjay babak ya. Polda Metro Jaya, Polda Metro Jaya maksudnya. Ono opo. Buat semua para deterjen yang sudah terkoneksi di 5 tanah Betawi dan sekenanya, juga buat para aparatur pemerintah sipil TNI maupun Polri-nya, selamat menyaksikan pada kesempatan malam hari ini. Baik Bung, ternyata teman saya Bung Baut sedang sibuk memainkan HP karena dia lagi dalam kontek-kontekan bersama siapa, Bambang Pamungkas. Iya. Begitu saja bola ke bibir gawang Bung. Namun rupanya bukan bola yang memantul, rupa-rupanya kipernya yang memantul. Iya, karena di dalam kiper tersebut ada yang menonjol namun bukan bakat. Jadi benjol, palanya benjol. Sepertinya kiper ini cosplay jadi lemari bok. Iya, dari segi-segi badannya mungkin kayak Balmun. Oke, nggak bercanda saya. Oke, karena di sini memang, iya apa yang terjadi ternyata serang. Gue lagi asik banget sama itu rupa-rupa, banyak rupa-rupa, akhirnya kayak kembang kuburan. Oke. Oh, iya. Tidak begitu saja. Baju merah pun. Evan Dimas, iya, ada Evan Dimas di situ. Terima kasih Bang Evan Dimas ya, yang udah mempersempatkan waktunya untuk kesempatan malam hari menyaksikan daripada PS Semut melawan PS Capung. Capung. Karena di sini juga ada pemain perempuannya juga ya Bang tadi. Benar, iya. benar. Begitu kita nendang bola ke arah bagian dada, kita rada takut. Takut ada yang pecah. Benar. Gitu. Kita ngerambak tangan kita, ya, kita juga. Iya, takut masuk ke lubang yang salah. Baiklah, kita lihat di tendangan pojok sana. Jamhari mengoper, bola masih dikuasai oleh Jamhari. Jamhari mengoper kepada Ajar Kasih. Pelanggaran kah? Langsung diambil saja dengan gigihnya, kiper menangkap dengan cepat. Oke. Terjadi bola ternyata melambung tinggi. Iya, bola melambung tinggi, mental kawang awang. Apa yang terjadi? Bola melambung tinggi. Apa iya. Jojon menendang bola disundul Darto ke tiang gawang, kiper berajil jatuh celentang, bola mental kawan awan. Bola melambung tinggi, tunggu-tunggu nggak turun lagi. Semua pemain tercengang-cengang, wasit ngaso makanin kacang. Masih kita nantiin lagi para uluran tangan bapak ibunya yang mempunyai rezeki. Masih kita Alhamdulillah kami terima daripada zakat fitrahnya Masjid An-Nur dan mudah-mudahan kita wa muslimah karena pahala. Alhamdulillah. Jadi bapak-bapak tuh motor yang merah tuh, makasih tuh 5.000 juga lumayan nyampe pintu surga ya. Bismillah Pak ya. Alhamdulillah. Lah ngapa jadi ngecek dana masjid? Ini kita lagi siaran bola. Oh ternyata ditiup saja peluit karena ada pelanggaran kecil ternyata. Namun sudah pada kesempatan malam hari ini belum terjadi daripada gol. Belum. Enggak main persahabatan. Memang lagi nahan. Akhirnya lapar. Kayak kita. Gitu. Sintayong datang nggak, Pak? Sintayong datang. Tadi ada Sintayong mana, Bang? Nah, ini Sintayong, baju putih ya. Ini saya gimana cara tadi itu ngezoom? Ada Sintayong. Mana Sintayong? Nah, ini Sintayong sedang berbicara dengan hakim garis. Cuman Sintayong pakai tasnya itu checklist begini kan? Iya, benar. Iya. Jangan-jangan dalamnya ini ada buras, bakwan, ama bacang. Emang Tuh. kebetulan Sintayong malam ini pulang mulud. Pulang. Habis ngaji baca rawi. Rawi 3 Sintayong. Mulut belum kelar dia ngengkek pulang duluan. Iya. Buset, tulak pinggang lagi kayak teko. Buset. Kayak teko pisan tulak pinggang bae. Oke, Sintayong masih mengobrol ya. Kita nggak boleh tahu, nggak boleh kepo tuh katanya. Lu ngerokok lu apaan? Gue jenggo gue mah katanya tuh. Ini Sintayong. Lu apa? Ini temennya. Kaum Gue mah dulu nih lagi pas main bola dulu. Sepatu gua dulu. Oh, Enggak, sama gue juga. Dulu emang pas lempengan kaki gue bengkak tuh. Lah bisa bae lu kunyuh lu. Kemarin kan cewek gua ajak main bola, ceritanya softteknya copot. Gua kagak ajak lagi, gua suruh pulang bae ke rumahnya. Oh, lo kan? Ya iya. Bujuk buset. Apa segitunya? Ya puguh. Lah ini lagi main slot bae nih kayaknya nih. Ya Allah, slot. Wah, sambar Zeus. Iya, kesambar si Zeus. Ini teman Sintayong lagi mengepus rokok saja. Ini orang luar biasa ya, orang baik, Bung. Kita bertemu dengan beliau di tengah-tengah lapangan, lagi nanam rumput sama saya, bareng-bareng saya gitu. Oke, kembali lagi kita ke pertandingan. Ternyata banyak sini ada keluarganya, mamang, uwa, nenek, buyut tuh semua, engkong. Tuh di sini nih bibi-bibinya tuh banyak bibi. Ya, nah itu yang baju kuning emang kalau kebetulan dari tadi kita lihat pelanga, pelongo, pelongo. Kagak. Itu prokin be bukan burung dara. Iya. Iya, Allah ya, mana belonjor aja ya, kayak sapu lidi. Biar kata kita kagak punya beras, tetep aja kita kelaparan. Kayaknya mah dia lagi marah nih bocah. Iya, kayaknya mah. Iya. Lantaran tadi main bola emang kagak di ngoper-ngoper kali. Lu bagi gua. Cewek lu ada berapa? Cewek lu ada berapa? Dua, Bang. Ya, cewek gua mah ada depek. Depek? Heeh. Oh, gua kemarin lu ngelancong sama si Tonah nih. Heeh. Di jembatan hijau. Takano? Di jembatan hijau. Oh, jembatan hijau. Heeh. Ya, bukan jembatan merah. Ah, udah dicat hijau sih. Ah, gitu. Kapan ngecatnya? Terus gua ke Peliut. Peliut. Soalnya Jakarta. Jakarta Emper. Iya, yang kata dekat Jakarta Melar. Ya emang per ditarik kagak melar. Ya, ngulur. Lah akhirnya dia masih, wah kipernya sangat berani. Apa? Oh, ternyata penalti. Penalti apa final factor? Itu kalau kata ukuran kiper tengkurap. Takutnya itu ada yang muter, Pak. Apaan tuh? Diputar takutnya kayak Beyblade. Oh iya. Gue jadi kalau nonton begini inget film Shaolin Soccer, Bang. Benar. Gitu. Jadi pencau tendangan api. Ini si offset apa gimana, siapa yang pelanggaran nih? Oke, bola masih di bawah. Kita kembali kider-kider. Di sana ada siapa sih? Erick Thohir. Nah, di sini dokumentasi tuh. Oh, taksi katanya. Iya. Buset, kagak ada taksi ini mikrolet. 60-0, Mbak. Berantem. Oh, Hah? apa yang terjadi? Ribut. Wah, harusnya ribut dong biar sportif. Kartu abu-abu. Ya. Oh. Ya. Oke, 86. Sampai berjumpa kembali. Sehat selalu. Dadah Gayung. Oke.